'Mparaviso. Nu juorno 'o Padreterno se scetaje nervuso, le jeva tutto stuorto. Troppo silenzio attuorno, troppa luce, n'addore 'e rosa che stupetiava e attuorno sempe 'e stesse cose, nuvole, stelle e rose. L'angiulille giucavano 'a semmana, San Pietro se faceva 'o sunnariello, cu 'o mazzo 'e chiavanzine, runfuchianno faceva 'o fiscariello. Piè, spacienzianno se disse Nostro Signore, ma quanto sei volgare quando duorme, ma è possibile a fa tanto fracasso? E questo nun è santo, è contrabbasso. San Pietro se susette frasturnato e 'e pressa se rassettaje nu poco 'a barba e si accostò ô seguente, Immenso Iddio, si dice a brutto gioco cerca di far buon viso, nun saccio quanta vote aggio apierto e nzerrato 'o Paraviso, quante, ma quanta muorte, o Dio Padre Innipotente, quante, nu nummero infinito, eterno Iddio, all'uscio devo andar tutti i momenti, naturalmente tutta gente degna. Illustre Iddio, tutte anime innocenti, e occorre spazio, pecché cu chesta guerra morono tutte 'e buone, 'e criature, 'e mamme senza figlie, pecché già muorte primma 'e lloro, 'e viecchie, e sti stesse surdate ca sparano 'o cannone, pure nnucente so', so' figlie 'e mamma, ma nnucente nun so' chi è che cumanna, suspiraje San Pietro rispettoso. Nostro Signore fece severo il viso. So' tre o quattro persone a 'e quale nun 'e voglio dà nemmeno l'onore d'annummenà e son d'avviso che è meglio non parlarne. Ma San Pietro insisteva. E se si potesse, Signore, provvedere e amalgamare le sofferenze ai buoni. E c'è fermento, Signore, la gente vuole vivere felice, ce sta il sobillatore, sapete che si dice? E v'o dich'io. Ma chesta nun è guerra, è ira 'e Dio! E a me po' mi dispiace 'a verità, ca quando è all'urdema s' 'a pigliano cu vuje. Portami 'e llente, va, e accostami alla terra, voglio rendermi conto, vo' vedere, appurà che succede. San Pietro l'accustaje il sediolino a na palla che me pareva 'e fuoco, tant'era rossa e ardente. Nun v'accustate troppo pecché abbrucia. Perbacco, Pietro mio, ma è una fornace! E che gridano tutti? Pace, pace! E da me la pretendono. Ma il colmo! I' ce appezzai nu figlio per predicarla e ce aggio dato ll'aria, 'o sole, 'a luce, strade per passeggiare, acqua per bere, frutta d'estate, vino per l'inverno. Pietro volle calmare il Padreterno, Signore Iddio, nun tengono cchiù niente 'e chesti cose, 'e strade so' scassate e stanno 'o scuro, nun teneno frutta, manco 'o ppane. Abbruciano p' 'a sete, l'umanità è affamata e per questo la terra è arroventata. Bombardamenti, guerra, carestia. Nostro Signore, commosso, se susette, pusaje 'e llente 'ncopp' 'o sediolino e dicette, Pietro mio, non c'è nulla da fare, per quattro anime brave ci van di mezzo gli esseri innocenti. È la sentenza che scrissi e che emanando, ti giuro, il mio cuore spezzai. Nelle cose del mondo va il giusto per il peccatore. Per chi si è meritato il fuoco ardente, grazia non vi sarà. Per gli altri, i miei protetti, come hai detto poc'anzi, a brutto gioco cerca di far buon viso, per essi è tutto aperto il paradiso.